Start. Oke, ya hari ini try Kereta beja ini, cek tengok apa masalah dia. Oke, push start. Oke. Oh iya, tak ada elektrik. Oke, sekarang coba cas lah pakai sedang nih yang battery. Cas ini lah. Coba dulu. Guys, coba ayo lah tengok apa masalah ini Beza Pro doang. Kuat bunyi ini. Macam itu engine mau pecah katanya. Banyak bikin. Apa macam ini masalah nih.